Anus. Ja, kom maar. Ja, dêr ha ik mear wurk fan. Stiet noch in druk op. Boven. Ja, dêr. It is echt even lyn. Ja. Probearje altyd noch. Duurt lang. Ah. Ja, it measte wol. Ah. Ja, dêrom, ik fûn it wol leuk gezicht.